Ioan 11 ac adnodau 25 a 26 sydd dan sylw. Gyda ni y bore yma, John 11, verse 25 and 26. Dywedodd Iesu wrthi, Myfi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti yn credu hyn? A ni wedi cyrraedd y pumed o'r ddywediadau yr arglwydd Iesu Grist sydd yn dechrau gyda'r geiriau Myfi yw. Ac wy'n meddwl mai o'r saith dyma'r mwyaf syfrdanol. Syfrdanol, astounding, remarkable. Maen nhw gyd, wrth gwrs, yn syfrdanol, ond so rhaid i fi ddewis un mwyaf syfrdanol, dyma fyddai hynny. Ni wedi gweld yn barod yn ein hastudiaeth bod y dywediadau hyn i gyd yn gysylltiedig gyda'r cyd-destun. They're all connected to the context. A'r cyd-destun yma, wrth gwrs, yw marwolaeth ac atgyfodiad Lazarus. Yn yr Efengyl yn ôl Ioan, mae yna 7 gwyrth. Neu fel mae Ioan yn galw nhw, 7 arwydd. Roedd Iesu wedi gwneud mwy o wyrthiau na 7, wrth gwrs, ond mae Ioan yn dewis 7 o'r gwyrthiau hynny. Ni wedi dweud o'r blaen bod 7 yn rif pwysig yn y Beibl ac yn bwysig Ioan hefyd. A dyma'r 7fed o'r gwyrthiau hynny. Mae 7 dywediad, Myfi yw, ond mae 7 gwyrth hefyd. A dyma'r 7fed o'r gwyrthiau, ac felly'r olaf o'r gwyrthiau yn yr Efengyl. A dyma'r mwyaf o'r gwyrthiau hefyd. Ac mae Iesu Grist yn defnyddio'r achlysur i roi'r dywediad yma sydd yn bumed i ni yn bore yma'n dechrau gyda Myfi yw. Ac mae'n dweud y dywediad yma wrth Martha. Martha oedd chwaer Lazarus. Yna 5 pennawd gyda fi y bore yma. Fi am fynd trwy gyda chi. Y pen cyntaf yw argyfwng. Argyfwng. Argyfwng in English would be translated emergency, or perhaps better, crisis. Roedd Lazarus yn frawd i Martha a Mair. Ac roedd Lazarus yn dost. A mae'n amlwg fod yn dost iawn. Ac mae'r chwiorydd yn synhwyro hyn. Ac maen nhw'n yla pobl at ei ffrind Iesu Grist mwyn iddo fe ddod. Mae Iesu Grist yn clywed o'r bobl sydd wedi cael ei yla, ond mae yn oedi. He hesitates. Cyn dod atyn nhw yn pentre Bethania. Ac erbyn i Iesu Grist gyrraedd, mae Lazarus eisoes wedi marw. Dweud y gwir, mae wedi marw ers 4 diwrnod, a mae wedi cael ei hen gladdu. Mae Martha yn dod i gwrdd â Iesu Grist. Ac mae sgwrs yn dilyn rhwng Martha
a'r arglwydd. Martha a'i chwaer Mair yn amlwg yn galaru ar ôl colli ei brawd. Felly allwn ni ddweud ei bod nhw yn profi un o'r cystuddiau mwyaf a gweithaf sydd yn dod i ni gyd yn ein tro. Felly dyma cyd-destun yr ymadrodd sydd dan sylw y bore yma. Y cefndir yw galar, grief, dagrau, tears, marwolaeth, death. Nawr, dywedodd un person y geiriau hyn, y prawf ar gyfer unrhyw athroniaeth, hynny yw unrhyw gred, ydy e'n fy helpu mewn amseroedd anodd. Considered in English, the test of any philosophy is, does it help me in times of trouble? Yr amser mwyaf anodd sydd yn dod i ni gyd yn y byd yma yw pan i ni'n marw, neu pan mae rhywun sydd yn agos ato ni yn marw. Nawr, does dim cysur gan y byd i farwolaeth. There is no comfort given to us by the world when we come face to face with death. Dull y byd o ddelio gyda marwolaeth yw un o ddau beth. Naill ai anwybyddu e, peidiwch â meddwl amdano fe, ewch ymlaen â'ch bywyd, cadwch brysur, neu ar y llaw arall, dull y byd yw dweud bod marwolaeth yn ddim byd. Mae'r ddau beth yn ddiwerth i bobl pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb â marwolaeth. Dyw e ddim werth o gwbl. Dyw e ddim yn rhoi cysur i chi. Wath na hynny, mae e'n niweidiol i bobl. Mae marwolaeth yn ofnadw. Mae dagrau yn reality. Mae argyfwng yn dod. A daeth Iesu Grist i'r byd i ddelio gyda ein hargyfwng. Dyna'r pen cyntaf, argyfwng. Yr ail pen y bore yma, athrawiaeth. Athrawiaeth. Athrawiaeth in English, athraw, you see the word athraw, teacher. Athrawiaeth, teaching or doctrine. So this will be our second heading, doctrine. Mae Iesu Grist yn dweud wrth Martha yn ei galar bod ei brawd yn mynd i atgyfodi. Mae Martha yn ymateb trwy ddweud i bod hi'n gwybod y bydd Lazarus yn atgyfodi yn y dydd yr atgyfodiad, yn yr atgyfodiad. Roedd Martha, fel pob iddewd arall, yn credu bod yna ddydd yn mynd i ddod ar ddiwedd y byd pan bydde pobl yn atgyfodi yn llythrenol, yn gorfforol. Ond sylwer yma, ffrindiau, dyw Iesu Grist ddim yn fodlon gyda ei hateb hi. Mae rhywbeth yn ddiffygio yn ei ymhateb.
Ac yw moyn i ni gyd sylwi cyn bod ni'n mynd ymhellach. A dyma'r pwynt. Fe all ein aithrawiaeth ni fod yn gywir. Fel roedd yn gywir gyda Martha. Roedd hi'n iawn yn beth oedd hi'n credu. Ac eto, bod athrawiaeth gyda ni, fe all fod rhywbeth yn ddiffygiol. Diffygiol lacking. Something can be lacking. Even though we have the right doctrine or teaching or creed. Roedd rhywbeth ar goll gyda Martha. Doedd e ddim caser iddi. Doedd e ddim gwerth iddi yn yr argyfwng. A mae'n gallu fod yr un peth i ni ffrindiau. Nawr, deallwch beth fi ddim yn dweud, dydw i ddim yn dweud fel lot o bobl nad yw athrawiaeth yn bwysig. Mae athrawiaeth yn bwysig. Ac mae athrawiaeth iach yn bwysig. Ond y pwynt dwi'n gwneud fan hyn yw i ni'n gallu cael ein athrawiaeth yn iawn. I ni'n gallu credu athrawiaeth gywir, iach, ac eto, rhywsut, dyw e ddim yn real i ni. Rhywsut, dyw e ddim yn fyw. Rhywsut, dyw e ddim yn gysur i ni. Pan mae'r argyfwng yn dod, dyw e ddim help i ni. A mae hyn wedi bod yn wir, ffrindiau, yn draddodiadol, yn hanesyddol yng Nghymru, lle roedd llawer o bobl yn credu oedd ei athrawiaeth nhw yn gywir. Ond nhw wedi bod i ysgol Sul. Oedden nhw'n gwybod am y bodolaeth o Dduw. Ac yn y blaen. Falle, rhai yn cael gwersi cyn dod yn aelod. Gwersi ddysgu nhw am athrawiaeth. Ond, roeddech chi'n gofod amau, os oedd e wir yn fyw gyda nhw, os oedd e wir yn meddwl rhywbeth iddyn nhw. Ni'n gallu cytuno gyda datganiadau. Ni'n gallu cytuno gyda credo. Eto mae credo yn dda, yn bwysig. Ond mae'n gallu bod jyst yn rhywbeth oeraidd ar bapur a dyna i gyd. Di hynny wir am rhywun yma? Falle bore yma. Chi'n credu mewn un ystyr? Mae beth i chi'n credu yn iawn, ond pan daw yr argyfwng, bydd e ddim help i chi rili mewn gwirionedd. Trydydd, pen, argyfwng athrawiaeth, arweiniad, arwain to lead, arweiniad, guidance or correction. Correction would be the best translation here. Roedd rhywbeth yn ddiffygiol yn Martha. Ac felly, mae Iesu Grist moyn helpu hi. Mae moyn dod iddi'n iawn. Mae moyn dod iddi ar y llwybr iawn. Mae moyn rhoi arweiniad iddi hi. Dywedodd Iesu wrthi, fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. No beth mae Iesu Grist yn golygu gyda'r ymadrodd yma. Mae yna lawer allan ni ddweud, yn does e? Mae yna ddyfnderoedd, there are depths here.
a ni dim ond yn gallu crafu y wyneb y bore yma. Martha, medde Iesu Grist, ti'n disgwyl rhyw ddigwyddiad. Rwy ti'n disgwyl rhyw fendith. Rwy ti'n disgwyl rhyw rym yn y dyfodol. In the future. Ac rwy ti'n iawn i ddisgwyl hynny, Martha. Mae'n mynd i ddigwydd. Ond, Martha, dim ond trwy fi. Dim ond trwy fi mae'r pethau hyn yn mynd i ddod. Y pethau i ti'n disgwyl. Fi yw ffynhonnell yr atgyfodiad. Fi yw tarddiad. Fi yw graidd yr atgyfodiad a'r bywyd. Ffynhonnell source. I am the source of the resurrection. Ble bydda i, Martha? Ble bydda i? Dyna lle mae'n atgyfodiad. Dyna lle mae'n bywyd. Mae'r pethau hyn dim ond yn dod yn wir trwyddo i, trwy gysylltu gyda fi, trwy uno gyda fi. Mae'r arglwydd Iesu Grist felly yn y geiriau hyn yn gwahodd Martha i werthfawrogi fe, i ddeall pwy yw e'n well, i adnabod Iesu Grist yn well. Rydw i'n fwy nag athrawiaeth, Martha. Fi yw'r peth pwysig. Fi yw'r un mae bywyd ynddo fe mewn gwirionedd. Os ydw i'n bresennol, Martha? Fel ydw i'n awr? Wi fan hyn, Martha. Os wi yma, mae bywyd yma. Mae nerth yma. Mae atgyfodiad yma. Mae'n siŵr bod pawb ohonoch chi wedi clywed am ddeddfau gwyddonol. The laws of science. Enghraifft, falle chi wedi clywed am deddfau Newton. Wedi clywed am Isaac Newton, yndych chi? A falle chi'n clywed bod am deddfau Newton. Deddfau mudiant Newton. Enghraifft, the laws of motion. Chi'n cofio disgyrchiant, falle yn yr ysgol. Gravity, the laws of gravity. Y stori am yr afel. Newton yn edrych ar afel, oedd yr afel yn cwmpo. Pam oedd yr afel yn cwmpo? Achos bod yna rym yn tynnu yr afel i lawr. Dyna pam oedd ddim yn aros yn y goeden. Oherwydd mae yna ddeddf. Mae grym disgyrchiant yn tynnu yr afel. Nawr, mae pwynt fi'n gwneud yw hyn, ffrindiau. Mae deddfau Newton yn fwy na Newton. Cytuno? Yn yr ystyr hyn, mae Isaac Newton wedi marw. Ond mae deddfau, wel, dim i ddeddfau nhw, ond ni'n gael nhw'n deddfau Newton. Dyn deddfau diw i nhw mewn gwirionedd. Ond gan i gael nhw'n deddfau Newton, mae deddfau Newton yn parhau. Heddi. Ac ar ben hynny, does dim rhaid i chi wybod dim byd am Isaac Newton i ddeall deddfau Newton. Ac i brofi deddfau Newton. I chi'n profi deddfau Newton nawr, oedd eistedd fan hyn. Byddech chi'n profi deddf Newton wrth fynd adre yn y car. Falle chi ddim yn gwybod dim byd am Isaac Newton ei hun. Dyw'r un peth ddim yn wir, ffrindiau. Dyma'r pwynt. Dyw'r un peth
ddim yn wir am Iesu Grist. Mae e'n fwy na'i ddysgeidydd. Mae e'n fwy na'r athrawiaeth. Mae e'n rhoi i ni. Chi ddim yn gallu gwybod dim byd am yr atgyfodiad heb nabod Iesu Grist. Heb fod i gysylltiad â Iesu Grist. Heb eich uno a fe. Oherwydd mae gyd yn dod trwyddo fe. Does dim atgyfodiad, does dim bendith yn dod, ond trwy Iesu Grist. Fe yw'r atgyfodiad, fe yw'r bywyd. Mae'r holl bendithion sydd yn dod i ni, yn dod trwyddo fe. Yn cofio'r wraig yna ar dyfelyw gwaed. The woman with the issue of blood. Doedd hi ddim yn gwybod llawer oedd hi. Doedd hi ddim wedi gwrando llawer ar Iesu Grist. A doedd hi ddim wedi dweud dim. Y gyd nath hi oedd mynd ato fe, cyffwrdd ag a gas i achau. Pam? Oherwydd Iesu Grist yw'r atgyfodiad. Fe yw'r bywyd. Mae cysylltu gyda e'n ddigon i ni. Pedwerydd, addewid promise. Myfi yw'r atgyfodiad ar bywyd, now then, the promise. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Nôl at yr argyfwng, ffrindiau. Back to the crisis. Back to the dilemma. Nôl i'r dagrau sydd rhaid dod i ni gyd. Mae Iesu Grist yn rhoi addewid i Martha. Ac mae'n rhoi addewid i bawb yn y byd yma. Mae'n gallu oherwydd fe yw'r atgyfodiad. Fe yw'r bywyd, ac felly mae'n gallu addo un i chi a fi. Iddo farw, fe fydd fyw, a phwy bynnag sydd yn byw ac yn credu yno fe, ni yw'r farwolaeth yn dragwy. Beth mae'n golygu yn yr addewid yma? Mae'n gallu'n drysu ni'n diwedd. Weithiau ni'n meddwl mae'n contradicto ei hun. Ar un llaw mae'n dweud, pwy bynnag sydd yn credu yno fi, bydd nhw yn marw, iddo farw, so chi'n mynd i farw, a wedyn mae'n dweud, byddwch chi ddim yn marw. So beth mae Iesu Grist yn golygu wrth ddweud hyn. Falle mae'n helpu ni gofio, ffrindiau, y pwynt hyn. Yn y Beibl, mae yna ddau farwolaeth i gael. In the Bible, there are two deaths. Dau farwolaeth. Mae'r marwolaeth cyntaf. Y marwolaeth cyntaf yw pan i ni'n marw'n llythrenol. Pan mae'n calon ni'n stopio curo, a phob cyhyr arall yn ein corff ni yn stopio. Pan mae'r tonnau yn stopio yn peidio mynd trwy ein ymenydd, ni'n marw. Mae bywyd wedi dod i ben. Ein bywyd yn y corff. Ond mae yna ail farwolaeth yn ôl y Beibl. Ac mae hyn yn digwydd ar ôl y farwolaeth gyntaf. Gai jyst rhoi un dyfyniad i chi. One quote from Revelation chapter 20 and verse 14. Bwriwyd marwolaeth a Hades i'r llyn tân. Dyma'r ail farwolaeth, sef y llyn tân. Dyma'r picture, just picture yw yn llyfr y datgyddiad, fel lot o bethau yn llyfr y datgyddiad, just yn picture i ni, yn picture dychrynllyd. Mae yna lyn ac mae yn tân.
ac fe fydd pobl yn cael eu bwrio i'r llyn o dan. Dyna'r ail farwolaeth. Mae'n amlwg yn lot wath na'r farwolaeth cyntaf. Meddyliwch amdani fel hyn, ffrindiau. Darllen ni'n helpu ni, efallai. 2 glwyd, 2 gates. Jyst meddyliwch am 2 glwyd yn eich ymenydd am funud. Y cyntaf, y clwyd cyntaf i ni mynd trwy, yw y marwolaeth cyntaf. Pan mae bywyd yn dod i ben, ni'n mynd trwy'r glwyd cyntaf. Ond wedyn, mae yna ail glwyd sydd yn arwain i'r llyn o dan yma, sef yr ail farwolaeth. Nawr, mae Iesu Grist, nôl at yr Iddewyd, yn dweud pwy bynnag sy'n credu yno fe, bydden nhw'n mynd trwy'r glwyd gyntaf. Mae pawb yn gorfod mynd trwy'r glwyd gyntaf. Does neb yn yr ystafell yma. Na fydd yn mynd trwy'r glwyd cyntaf, ond i bai bod Iesu Grist yn ôl am ei atgyfodiad. Bydd pob un o'n i'n gorfod mynd trwy'r glwyd gyntaf, the first death. Ond mae'n ail glwyd. A pwy bynnag sydd yn credu yn Iesu Grist, bydden nhw ddim yn mynd trwy'r ail glwyd. Byddai chi ddim yn mynd i fynd i'r llyn o dan yna. Byddai chi ddim hyd yn oed yn gweld e. Dim ond yr un cyntaf. Ac yn hytrach na mynd i'r ail glwyd yna, fe fyddwch chi'n mynd i fywyd tragwyddol. Fynnes i dyfyniad yn ystod yr wythnos. I'll read it in English. Those born once will die twice. And those who are born twice will die once. Read again. Those born once, everyone is born once. Those born once will die twice. Bydd rhaid mynd trwy'r 2 glwyd. But those who are born twice, they are reborn. Those who have been born again will die once. Only once. Only the first gate, not the second gate. Those who believe. Pwy I ti y bore yma? Pwy ydw I y bore yma? Beth bydd ein diwedd ni? Ydyn ni wedi fynd trwy'r 2 glwyd? Neu dim ond trwy un ac yna I fywyd? Ydyn ni wedi cael ein geni ddwywaith fel bod ni dim ond yn mynd I farw unwaith? Neu ydyn ni dim ond wedi ein geni unwaith? A mae yna 2 farwolaeth yn ein gwynebu rhyw ddydd. Yn olaf, apel. Appeal. Martha. A wyt ti'n credu hyn? Dyna'r cwestiwn, dy fe. Mae'n fwy na chwestiwn. Ydy e? Mae'n fwy na Iesu Grist jyst yn dweud wrth Martha fel, wel, beth ti'n meddwl, Martha? Beth ti'n meddwl am hyn? Ti'n meddwl bod beth mi'n dweud? Na, mae'n fwy na hynny, dy fe. Martha, wyt ti'n credu? Wyt ti'n credu beth fi'n dweud? Wyt ti wir yn credu mai fi yw'r atgyfodiad? Bod fi'n gallu neud? Bod fi'n gallu arbed ti? A dy frawd, a dy chwaer, rhag mynd i'r llyn o dan. Wyt ti'n credu hynny? Wyt ti'n credu bod fi'n ddigon? Yn afl? Wyt ti'n credu yna jyst bod fi'n gallu atgyfodi dy frawd I? Ond byddai'n atgyfodi ti rhyw ddydd? Dim ar ôl 4 diwrnod, falle ar ôl 400 mlynedd, falle ar ôl 4,000 o flynyddoedd, ddim yn gwybod, ond byddai ti'n cael dy godi. Wyt ti'n credu hynny? Ydych chi'n credu hynny bore yma? Neu ydych chi'n meddwl y pawb arall, na, ni gyd yn mynd i'r fairies, ni gyd yn mynd lan i'r cymylau, neu ni gyd jyst yn darfod, jyst yn mynd I fod yn fwyd I fwydod, a dyna fe. Pwy ni'n credu? Ffrindiau. Un stori arall I orffen. Am John Wesley. Finish with this. John Wesley. You've all heard of John Wesley. And he went to America. This is incredible, really.
He went to America to preach to the Indians, to convert the Indians. And he found out that he wasn't converted himself. He wasn't a Christian. And he came across these Moravians, these Christians, and they were different. They had an assurance that Wesley didn't have. And he met this man, Spangenberg, excellent name, Spangenberg, the Moravian leader. And I just read, as I found it in the article, Wesley arranged a meeting with the Moravian leader, Spangenberg, who had already lived there a year. He had plenty of questions for the Moravian leader about the colony. However, Spangenberg, having listened carefully to Wesley, felt he needed to ask a few questions. "Do you know yourself?" he asked. "Have you the witness in yourself? Does the Spirit of God bear witness with your spirit that you are a child of God?" Wesley hesitated. Finally, Spangenberg asked, "Do you know Jesus Christ?" John Pollock writes, Wesley paused in some confusion, then replied lamely, "I know he is the Savior of the world." "True," said the German, "but do you know he has said you?" Wesley replied uncomfortably, "I hope he has died to save me." Again, Spangenberg pressed the question, "Do you know yourself?" Wesley replied, "I do, but I fear they were vain words." He wrote later. Vain words. Do you believe? I hope I do. I hope things will be fine. I've done my best. I hope they work out. No. Do you believe? Believe, friends. If we believe, we will be saved.